Nih. Engkén? Ibi sanja ngéngkén cai? Engkén? Mikrofon awaké yang mau begending cai. Wéh, mati aku. Wah. Oh, aku ditusuk. Ya. I reborn again. Seni Tripustaka Sakti Kabupaten Gianyar akan mempersembahkan persembahan yang berjudul Kesenian Kerakyatan Genggong. Genggong, sebuah karya seni kerakyatan yang menggunakan alat musik sederhana, mengambil cerita dari episode abad ke-10 dan ke-11 Kerajaan Hindu Jawa Timur yang terkenal Jenggala dan Daha, di mana menceritakan seorang pangeran Jenggala di masa kecil yang sangat gemar menangkap capung atau monang. Pada suatu ketika, Pangeran Jenggala mengejar capung hingga teramat jauh dan menghilang di kaki Gunung Kelud. Beberapa tahun kemudian, muncullah seekor katak besar atau godogan yang diyakini sebagai penjelmaan pangeran yang hilang bernama Wanongsari. Suatu hari beranjak dewasa, Wanongsari bertemu dengan seorang putri dari Kerajaan Daha yang kecantikannya membuat terpesona. Dia pun jatuh cinta. Akan tetapi, Raja Daha hanya bersedia menikahi putrinya jika dia bisa melalui persyaratan yang diberikan oleh sang raja. Dan mengejutkannya, Wanongsari pun dapat melewati persyaratan tersebut. Kemudian ia masuk ke dalam fase pertapaan guna merubah wujudnya kembali menjadi manusia, dan atas karunia Dewa Wisnu, melalui manifestasinya, ia kembali menjadi pemuda tampan yang menyerupai Pangeran Jenggala yang lama hilang. Akhirnya mereka menikah dan hidup bahagia di Kerajaan Kauripan, yaitu nama baru dari Kerajaan Jenggala. Penanggung jawab, Bapak I Made Jimat. Baik hadirin dan penonton yang berbahagia, kita sambut yang meriah, kesenian kerakyatan Genggong. Selamat menyaksikan. Thank you. Aduh. Ya. Ramé, wéh. Ya. Angkat pepayas yang mriki, dia hidup yang dia lasé. Ini ngomong, dia punya kawan, kan boleh ler-ler. Yang hidup dia lasé. Wanita berhak cantik dan wajib cantik. Siapa yang mau setuju wanita berhak cantik? Kenapa cantik? Karena kebanggaan wanita adalah kecantikan dirinya yang dari alami, bukan dari buatan. Karena hidup-hidup di kota tuh loh. Cuuh mengkeb, operasi, mancung, cara perosotan TK tuh kita. Pipi melendeng, operasi, asah pipi jak gidang. Oh. Yang dapé boyong di alas. Tetap pepayas, tetap cekek. Kalau dia boleh kuburan. Kubur aji kerian lah kamor. Reh, putih. Oh, putih, awak padang sing kéngkén. Merah pipi, kerikan bato. Oh, ler, barak cara Pikachu jelang. Bungut pang barak mesti enci, bé. Apa namanya? Pacak, loncak, bapak ke bungutnya barak. Alis. Alis jadi pengorengan, krik, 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 krik. Stres, jegég. Karena cantik itu dirawat, bukan diedit. Dan yang, ya, ben gogo ke kéné antik. Kalau gampang, sing kéngkén. Orén operasi, sorry ya, sorry. Sing, pokoknya terima apa adanya. Kemudian sing lapis. Coba ngelapis, berdiri jenang. Hidup yang makin ini di tengah alas. Di tengah alas. Alas pemagetan. Oh, ada alas banget toh. Yang mesti banget hidup di alas. Ya, Pak. Boyong di alas. Yén orang liang suba liang. Yén orang sepet dong sepet. Liangné apa? Sing ada nak iri. Gua mau nyawa di BTN no, ngidang beli motor ke, pesago ukuran kéné beli motor, ukuran kéné, sing kéné ya sing yang tan, mau pupuk, paon dia sing ada nak iri, paling bojong ke saut-saut gitu. Kénten no. Kalau kéné, bo, ada nak patuh hidup bajang. Ajak tua. Bajang. Bagia idupé. Umur saudara rama. Ada nak ngatian ker bahagia sing. Ngelah kuran sing dadi wan kena. Ngelah panak pragat ilang deh. Ibu idup pesing nonton, olon nonton. Jak pulas yang ngelah kuranan. Ada kerja marang. Ngamah di kasur. Kedat, pulas, kedat, pulas di kasur. Cuma kita aja tiang ngemang nasi, tiang canang. Yén tiang rukun, yén tiang apa dana nonton, ujung tiang hidup-hidup dah pas sekolah bangau kulon. Aku tuh nggak bisa. Apa orang bungut saya? Ya, cai ini, cai ini kan woi, cai, cai. Nyai. Orang bungut nyai ini, kan nyai, nyai, cai, cai. Nyai mabeta, melangan mabeta lah. Mabeta aja lagi. Hah? Nyai. Mabeta aja. Demen nyai awaké nu idup-idup, adi nyai orang, nyai awaké gak nang punjung. Iki maksudnya? Hah? Hah? Ya, tapi kéné mau tiang lah kurang sampi. Pang hidup nih. Nih, nih mau sampi kurang tiangé. Apa? Sampi mau elang sampi pang cinawang lah. Kéngkén aja si sampi. Kéngkén, kéngkén. Tuh. Di mana kan darang nasi deh buat lauk. Oh. Sing ada ama-amaan, mani sing basang pang peteng basang. Oh. Mani bangun semengan. Ajak ngalih saang, ngalih jukut, ngalih woh-wohan, pang ada amah lo. Oh. Bos pun yang bangun semanten kita dedane. Beli benang suryo niki, maine ajak ngalih saang. Engken nebet doang. Beli, yang nak bo ngalih saang. Main ajak ngalih jukut, Beli. Sing sampi kurang dong. Hah? Sing sampi dong. Nyap bungut cai ini. Cai ini. Bungut, bungut cai ini lo. Dong. Nyai, ini mula nak lo, mula. Dadua mabungut. Bungut jam sik. Mendung beten nyai bungut. Wéh, ini ada. Nah, yén mulut sang dadi dadua bungut dadua. Ci besik, ci mabungut. Mikrofon mesti betene. War, war, becek. Wari ya, nyai ngomong gitu. War, war, ngomong apa sih senang war, ngomong pakai. Wari, wari ya, ngomong gitu nih. Nih. Engken. Ibi sanja ngengken, Nyai. Engken. Mikrofon awaké amun begending, Nyai. Engken, engken. Orang lah kati. Nyén nawang gini, nyén nawang di tengah alas sing nawang. Wow. Oh. Amun nak ibi nak jatah soal, soal, soal. Ada jam pindah, beli kedap senengan. Mangane Nyai juk ngemel-mel bungut Nyai ne. Ngemel-mel, ngemel-mel bungut Nyai ne, dadi orang dan luar, sing dadi melepang bungut Nyai ne. Aden kenyel awak ibi, nawang. Kenyel. Kenyel, kenyel, kenyel. Yé. Nyai ne ngala awak ibi peteng. Nah, ngoyong orang nak gedé, wah, yo awak ini masih aden siren. Ah, awaké man masih maduran. Engken. Engken, nani, nani. Ci, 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 ci. Masih lo payah ni, jangan, cian. Lo lagi contoh. Ya, ini ayo. Sebenarnya sejati doang nih. Engken. Engken. Oh. Bu. Bah. Bada. Beli to ngalih kurenan apa ngalih pembantu? Ngalih kurenan. Bo ngalih kurenan aja di umah bajang tiang bagio beli di subane raga mau merabian be merabian. Mula bungut anak luh ngelemu di umur. Di subane iraga mau kurenan kan genten. Oh, genten, genten. Kalian cang bagio hidup cang. Terus? Aduh, cara pembantu cang. Terus? Aja terus-terus semangat bo kali sama. Jeket onyak ke darang nasi tidak ada beragatan. Iya. Ada nawakin aja tane. Wah. Cari kita. Oke. Aduh. Wah. Tapi agat yang man sentana mengombo si jelema orang itu. Ini kene-kene nak sayang ya, jak yang ada dong dia. Men yén nyai, men yén nyai yang jangan mengombo apa nyai? Dedari. Wih, dia baru dedari tawa adi. Dedari tawa. Dedari tawa adi, dedari adi. Belum ada di beten. Belum ada di beten. Belum ada aja. Lagi jadi si anak kurang lagi nih. Kurang lagi nih lu. Ada tonton. Nah ini. Donat ya, ton, enak. Yang nak mekang nak ulian kenyal, yang mekang. Nak maklumi, nak lu, nak kenyal, mel-mel, bungut tekan kita. Lu maklum masih ajak beli. Anak makurenan adané jelé melah. Ini mai belah to, ai belah hidup cié. Tuh. Eh, Luh. Ini jani, Luh. Uling semengan, nggih. Panaké. Dija panaké né, Luh? Panak ké takonin. Tuni darang nasi takonin. Jadi panak takonin. Mun? Kok mai barang-barang ngurus, mai barang-barang mai. Wih. Panak cang ngurus, kok panak pesago urusan. Orahin awaké anak nyentana mai. Wih, ya, ci nyentana, nonton bukan masalah ci harus meringankan. Jajan sama motor, motor. Inggih, no, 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 no. Eh, no. Lepas lagi, ya, nonton, eh. Eh, jani alih panaké. Alih panak, no? Alih panaké, kaukin panaké, dija panaké, alih. Alih to, dija alih ngelah panak kéto. Eh, diapin panaké beburon, Amang? Hah? Dia, oh, diapin panaké beburon? Eh. Iya. Eh, model yang sana lu ke payu. Eh. Neng. Eh, panak itu aneh. Eh. Wah. Dong, dong, nih, panak, eh. Eh. Eh, mai, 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 mai. Mai, mai. Ada yang belegan ini. Belegan. Hah? Kata. Oh, kata. Sama gobang belegan. Kata aja belegan. Apa bedanya? Eh, kepuan panak, eh, mai. Hah? Eh, si kata apa putih apa pupur sih, ya? Oh, eh, ada mirip kata albino. Oh, itu panak, eh. Aduh. Oh, itu. Eh, au, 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 ini panak ambil. Eh. Eh. Satu bola-bola. Gede. Ini panak, oh. Oke, mana panak ini? Iya. Eh. Nih, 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 betul nih. Liunang, liunang, betul. Eh, banyak aja cuma ini. Eh. Loh. Nih, panak nih, loh. Nih. Oh, oh, oh. Siap, gerak. Eh, jangan dengan coba latihan berpijak atau bisa bersih. Eh, ini, Bok. Sini. Tiga yang lali. Ida, ida. Eh, 10 menit kata anu tuh, anu, weh. Oh, apa namanya, Bu? Di bawah, Bu. Apa ya, ada itu buyung, ledu, gitu lah. Wah, Bu, Bu, weh. Wah, Bu, Bu, malu, Bu. Nah, nah, Bu, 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 Bu. Nah, nah, nah. Benjak, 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 gue benjak. Oh. Oh, jangan, Bu, be, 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 be. Mari, mari, lo. Aduh. Ini mana kira? Oh. Gila-gila melali. Eh, tinggal deh. Aduh, ini mana kira dulu. Eh, kasih ingat ke mungkin ininya. Bengkeng tuh, bengkeng. Lah, panak beburon, lah, panak beburon. Oh, saja kene bengkeng, Bang. Eh, diapin panak kene beburon? Kok pinahne kemanusan? Oh, gitu. Liu jadi jelema, oh, jam ke jelema, kok pinahne beburon, apa? Oh, gitu. Apa benar, Hah? Apa benar? Tawang beli udah kengkeng. Kengkeng, kengkeng. Kengkeng kronologi resort yang ngelekatan neneran. Kengkeng kronologi nih. Kengkeng kronologi lo. Tadi mesti ngeleng gitu ya, iya lo. Sempat cerita, sempat cerita. Kengkeng ini seperti, udah seperti. Ceritane lan dituturan ceritane pang inget beli ini. Nah, kan suun nganten. Kengkeng. Selaé tiban sing beling-beling. Oh, selaé tiban meni sing beling-beling. Bila aku kasih tau. Sabang sampai Merauke kasih tau. Balian suba as baliane. Ati bejanggot yang jak balian sing beling-beling. Baliane beling. Eh. Kenyal, jangan dugasé apa dané ajang Kliwon metemu Purnama totoné. Kalah sing kalih sang. Oh, kebus-kebusan tuh. Kebus-kebusan. Oh. Bedak. Bedak cangkem titiang dan ngendan. Oh, bedak. Eh, dijo ngalih. Kita ngomong cangkem nih. Oh, dari jadi gitu. Bedak. Lepukan tiang kene apa dan lebongkak di sini. Lebongkak sih ya. Minum dia. Begitu. Waduh. Aduh. Asal sincak atak, nonton beling. Waduh. Kurang taun sih, ngene, ngene. Duang tiban. Wih, wih. Oleh duang tiban misi sing ada layanan PSG pada ada kono. Udah dialasi. Dia nyorot-nyorot pasang kalau. Mana nak dialasi kengkena kan yang dokter. Oh, begitu kan lekat ya, di cening. Nah, ini. Terus sama nah, nah, terus sebetangan tuh mungkin perjalanan iraga, karma iraga mungkin tuh ajak dadua. Oh, gitu. Sing itu, tapi aku aja raga nang panak kene, panak masih ada nih sing itu. Nah. Oh. Ning. Aduh. Tiga kan yang mulai sembangan nih hilang nih. Kok padahal? Ondén. Wah. Iya, iya nasi bangcang boyo. Men nyai. Hah, men apa? Aduh, wah. Aduh, wah. Oleh pidan aja kata vegetarian. Apa mana yang buyung lagu dah. Ini apa nih, Bang? Ya. Oh. Ya tadi. Apa, Bu? Iya, iya. Wis, ya orang. Aduh. Apa? Apa yang sing jelas bapak nih kan? Ala, ya, ali ya. Oh, melali. Oh. Wah, melali, melali di jeneng-jeneng kene. Ijo melali. Ini udah ada timpal-timpalnya. Oh, jak timpal-timpal, boleh. Ini ya timpal. Men? Men? Oh, dia aja. Iya, iya. Iya. Tepuk jelema makate gitu. Hah? Jelasan lagi ya, jelasan. Oh, tinggal nak lo jengking. Gitu, weh, matruno, pada jangan sama bulu deh. Aduh. Engke mau bulu, kene kata mau bulu. Eh, ulung celemi eno. Jalan kono, sebelah kamu kono nah. Eh, di kelas nih ya. Oh, weh. Oh, tepuk dah, Bah. Tapi panak nenen benawang nak bajak. Oh. Oh, benawang nganggur, dong. Weh. Keraliangan mantu, dong. Udah melencong lah cucu, ya. Lu tinggal jadi nepukan mana? Eh, nepukan apa dame, nana jegek? Engken, engken. Bre, eh, moto mesti bilang-bilang aja kagak moto, eh, apa yang ngomong, ngomong yang ngomong. Apa? Di aman, ngomong, ngomong. Di aman. Oh, di taman, tuh. Bungut bahasa Mungkar, udah tau. Iya, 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 iya. Pindang keding. Oh, tahu. Betapa lah coba sama cicak. Begitu, begitu, begitu. Atau yang, yang. Oh, Dut. Dut manten. Oh, tenang. Memet lah jodoh. Itu jodoh ada paling hubungan. Ini, ini ada. Itu. Anak. Anaknya, Nek. Hah? Anaknya, Nek. Teman. Ya. Eh, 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 ini. Anak. Anak cuke, anak cuke. Anak cuke, nih. Men, anak. Bebe ngelak kenalan. Lot abis to, wih, keluarga kene, keluarga emplek kan wong-wong saja. Oh. Eh, jadi eh, sing, sing, nenek, nek, apa, apa, apa? Nang di rumah kan ada keluarga Nung. Oh. Wih, Nung rumah ada kata ada Nung, aku, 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 aku. Ya rame, ya rame. Ya rame, ya rame aja kok. Nung sini. Hah? Oh, blegan. Nyen, dongkang lah. Oh, woi. Ewa. Ewa, Delo. Ewa. Nyen. Woi, nyen, nyen. Ini sebenarnya, nang model memang. Nyen. Putri Dao. Putri Dao. Loh. Lo selit-selit bebek jangan bambang lah. Nah, nih, melu dong. Ore ini benar-benar. Ini gitu, oh, ini gitu, ini gitu, aman galak, mau bangun takut. Nih, dan nih salah kapinan. Ya pen nih pempinan cening cara kemanusan. Jam dan ini kuburan. Ngenah anak. Aduh, padahal ayo ngenah, aduh, udah bebek enak, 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 enak. Eh, emplek tuh lu, emplek tuh tembok blok tuh, Bang. Eh, pada, pada, pada beburon, ada lu. Pada, pada beburon lu. Sing ngidang nih, sing ngidang nih. Wah, beburon, beburon aja ngandel. Lu manusia aja, nih. Oh, ada namanya, ya, ada yang bilang. Yang saya makan tadi. Loh, Nah, jelék ulian panak. Duung ulian panak. Yang ada ngomong, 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 ngomong. Kau beli pas kamu. Loh. Yén beli, loh. Ya, apa orang ngomong? Adi, eh? Apa bunyinya nggak, nggak, oh, bunyinya. Anaknya amis ya, bunyinya. Oh, ulian mémé, udah amis, ngidang masuaka kéto. Ah, ya, apa? Kalau dijual masuaka, nang anak lo. Iya, iya, lo. Anaké, lo. Ini lo, nah. Iluh kemu, nangkin. Yén di kenapa budal, lo. Beli nu ngidang lakar nulungin. Oh, kéto. Oh. Ini kenapa kuda? Tiang-tiang kan itu. Wah. Hah? Wayah kok di kenapa kuda beli mamitra, San? Oh. Ini jumah. Oh, jumah. Jumah. Aja. Ini ada wayang. Nah, sicang. Jadi mémé masuaka. Kedau, pang ngidang cening marabian, eh, marabian. Nangkin. Oh, mémé pang ngelah cucu. Nah, ulian jengah mémé jadi mémé jalan. Jalan, jalan, jalan. Yo, Pak. Ini, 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 wayang. Awas, Mikro. Wayang. Enggak. Jalan anu angko dan nak umah. Jalan anu angko. Ini kita tangga amat ada ni. Majalan, majalan, cening. Apa iya ke yang keinginan ceningé ditu? Bapa lakar ngedut majalan ceningé. Jalan, jalan. Rasa déwék, Cang. Wih, do ci nenggé-nenggé di Art Center ulah ngajiné. Jalan, Bli. Jalan. Wah. Sedang tiup. Iwasin. Wah. Apa kuang iki? Ija iwasin, sing bocah. Melihat. Apa? Iwasin artiné tolih, tolih. Tolih. Ah. Wah. Apa né tolih? Cekek, cekek, acus, acus. Engkén to? Cekek, cekek, acus, acus, sing boleh. Jebiang aja bagus. Oh. Oh, bang, iki jelek sing mau balik ya. Ya, gua bini do, ada do. Gua bini do. Wah, sing oleh meni panawang. Wah. Oh, wih, kawan, wih, kawan, wah. Luir makunang-kunang sayuta kebiahan ini di jagat. Ya, ya. Blah, blah, blah. Apa tuh kunang-kunang kayu tuh? Cek makebihan, kénkén gemerlap, gemerlip. Anak gemerlip, muri. Kéto muri ya. Kawibawan. Kawibawan sing ada nyaman pada. Ya, saja, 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 sing ngeluyan beli cai. Lawan kawibawan beli dawai. Silakan. Ayo. Bang kacau, bang menciri, bang semangat. Kacau. Ini kok main, kok main. Cak, ini dia. Apa kan, den, makin mengkejap, bang, jantung tinggal ini. Nah. Nah. Oh, kagak, ini jadi. Cak, kalau. Wah, muncul. Mama deh. Oh. Muncul napa-napa, nah. Baseball. Oh, Mama siap. Suara ini. Nah. Iya. Lah, ayo, caya. Beuh, tawang cang. Boh. Boh, ngejar. Aingan ke tengah lemong, ngejar gedong cang. Apa? Aingan ke tengah lemong, ngejar gedong cang. Aingan ke tengah lemong, eh? Oh. Tengah lemong nang biang sih, ngejar gedong. Aduh, ya, gedong. Hah? Aduh, ya, rancang tuh. Anu, itu maksudnya. Ayo. Jadi, tak kuat ning cang tuh. Sorga, neraka. Hah? Paling cang lintong, ah. Kemudian, paling lintong, ah. Kudang buku pelajaran cang. Janjiang age cang swarga. Ngajian buku, ngajian sastra, janjiang di swarga. Janjiang cang swarga. Penting sama swarga. Deposit cang swarga. Menito kita geng. Cang pengisi ya dari swarga. Wih, artinya, oh, sing dipercaya jak sastra, wah. Sing percaya jak buku, wah. Cang percaya dua jani sekalo. Wih, pengisi di swarga. Pengisi cang swarga. Jadi, beli metakon. Takon, beli, beli. Swarga ni kan bakal isi dengan satuan ini di janggalane. Iya, gitu, sekali Betara Brahma. Ah, swarga Betara Brahma. Lon aku. Oh, lo ada apa? Oh, boleh saya bawa di kafe. Kan swarga. Ah, dia mulai. Ah. Ijo yang ada di. Hah? Ke kafe. Ke kafe, kau kadén dia Betara Brahma itu. Keluar pulau pada dia Betara Brahma. Kemudian keluar ke swarga. Di kafe. Iya. Nah, sini kok. Dia mulai ya. Oh. Kafe, abang dia. Oh. Mana yang keluar dia, swarga Betara Brahma. Aja, jadi laku pasti, Mang. Keluar, keluar, ngajar, ngajar. Ngajar, jadi. Keluarga apa lagi itu? Alih bunga oleh itu. Betara Wisnu itu lagi. Betara Wisnu, ada. Ah, ah. Alih di bunga. Alih bunga itu. Bunga itu. Bunga lo, belas ini. Ah. Nih, malu. Ngajar, ngajar. Ah. Pinter. Iya, sih, siapa? Ah. Ya. Sing lah, ada cuma jaket itu. Lebih baik apa adanya daripada ada apanya, gitu cara jadinya. Ah, Bibi Bani. Oh. Ketepuk tangan lebih kayak. Banyak itu. Aduh, saya ada tepuk tangan, saya masalah, saya. Saya masalah. Saya masalah, yang penting saya tidak beli, gitu. Saya gitu. Oh, saya. Aduh, jangan ada tepuk tangan, yang penting kurang cuma balik, gitu. Jangan, jangan. Jangan, masih wasi, malu itu kurang cuma. Yang tuni, jangan, gue iwasin, iwasin, jangan, jangan. Tahu, tahu. Ayo, malu kurang cuma balik. Semua. Aduh. Sing kéto, sing tutur satuan. Ah, sing kéto. Orang di madang suarga, apa tema jani dini PKB? Jano Kerti. Jano Kerti. Jano. Jano. apa lo? Cang takon ya. Ada melihat lek kata ada orang. Ané madan jana kerti to ané madan kemanusiaan. Oh. Benar. Artinya cara jani raga dadi manusia. Oh. Tak bisa ané madan, ngeladang ané madan apa jalan itu dharma. Tak ada cici. Tak ada cici. Oh. Coba jalan jadi bang, manusia yang berbibit unggul ya. Apa namanya tuh? Berdasar dan bermartabat, berprinsip. Ada panggil foto di hidup ke bumi ke bawah, kan? Oh. Sing itu namanya. Benar. Aja. Ini benar. Apa dong? Sastra saya. Oh. Dan dulu kono sisien bersama. Oh. Sastra. Mapan kita bang itu, Bli. Iya. Yén wartawan Bli dadi manusia ini, saya tahu. Man. Yén di tengah lepat, lepat. Yén di tengah lepat, eh? Oh. Sang Hyang Surya pinaka dupa, saya tahu. Woi, yén di tengah Sang Hyang Surya pinaka dupa. Oh, yén di peteng, eh? Yén di peteng, ada. Sang Hyang Bulan, Sang Hyang Candra pinaka dipa, gitu. Ada pinaka dipa, gitu, gitu. Ané menerangi jagat, gitu maksudnya. Oh, yang menerangi jagat. Oh. Itu masih laku dengan itu, ya. Oh. Iya, kan? Itu, ada Surya, ada. Nah. Yén di peteng ada bulan. Ada bulan. Yén di ke peteng, terang rumah. Yén manusia ke peteng, ah. Oh, oh. Sang Hyang Sastra pinaka dipa, gitu. Oh, iya. Nah, ini kan sastra. Iya, monggo tadi. Di lontar masih percaya baca yang itu. Iya, terus sedikit penonton lah, ada tidak berani apa ini? Sing, jangan nyaluang gelisah, ya. Apa gelisah? Jalan-jalan sampai Bang Man joget apa? Gelisah joget itu. Oh. Oh. Bang, sing ini gitu. Oh. Oh, sing lihat dari cairan doa Sang Prabu. Oh. Awak memarah sini. Kéné gemuh jagat Pandawang Beli. Jagat daun itu cemilan ngalih sekolah. Ikanang sujana, taru tandana, tubuh rikanang wanantara. Oh, lawa gora, gora, mega kaga gama mara, ria pada diwi. Iya. Oh. Wayah dot besi, oh. Besi ngerti kan, dot? Kéngkén jani swadarma dadi pemimpin. Oh, pemimpin dadi orang. Bang patuh cara punyan cenano. Punyan cenano ané mending di tengah alas. Ané mending di tengah alas. Cuman kéngkén sarwa buron manusia kemu. Wih, manusia kemu. Kemu. Sarwa buron gedé. Oh, gedé. Oh. Itu yang jadi pemimpin. Banyak cara baru cenano. Oh, itu pilihan do ini. Saja, saja bukan. Oh. Biar bangsa berani. Oh. Siap menangkil. Jadi tangkil itu. Minang bendan tukang kami ke Sang Prabu. Nah. Awak memarah ke diri, awak di tukang ke taman, oh, bersih kan ini. Tegang, Bo. Oh, udah nak demen bener. Oh. Ke taman. Gue netral ya. Udah tangkil, tangkil. Oh. Jalan, jalan. Jalan, jalan. Oh iya, pedagang awak iki yang ada di waktu. Wah, ini sampun, Pak, sayang lah. Kalau di mana banyak, lu kancil lagi di dalam itu. Terus, udah, udah, ya, udah, udah. Ah. Ya Allah, kalesa pun ayah, kira-kira. Inggih Ratu, Ratu Bagong iki ring puri. Mapidawegang durus, ledang, baluga Ratu Tedun, maring jaha. Ari wus anggarang sukunang. Dadi enjing. Harus. Lén prabawan itu. Ada Sang Hyang Kesawa. Siap. Ya. Wus karena kita agak banyak makan dulu. Iya. Iya. Upacara menawa kita suka marawéntening arja. Oh, oh. Kan jadi kabar, ya, pun matur, anak aku mau ngambil kandung obat. Hah? Nénten, nénten, di obat aku. Sampun becik, sabulung salian panjang-panjang. Apan kita délinga mitraya anggara resik kunang wewidangan Gapura. Iya, nah, sapunika sampun nang kaluar Ratu semuanya. Ini ketanangan bahwa sami sampun kita resik titiang sareng adin titiang sampun bedah menawi teng resik. Jaga. Ya. Ya. Tadi punapa inulun setata ngorahken lamah kana resik kunang wewidangan. Iya. Sampun titiang tangkil medal kalau mau lagi tuan titiang lagi menunjuk. Sampun titiang resik kalau ke taman sami sampun resik anda titiang. Apan anakku siji. Iya. Ini daun atanane leh. Iya. Tenang ala lila cita serah lima marawanan. Wewengkon laut. Dino. Apa bukan dino? Oh. Nak senang aja bersama anak. Sama anak. Ngejuk kampung. Oh. Nak melilau. Oh. Lagi kiri. Ya. Lagi kiri. Ulun kan gagal lawan mata gabungan. Ulun di praya nureksin. Jadi yo, jadi kalau itu yo mesin. Oh. Iya, iya, iya. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Yang dapat ini. Apa yang dapat? Ya. Tadi punapa kita ngangkat karyawati? Dek, si ada ngangkat karyawati main di puri ya? Ada, ada, sing ada, sing ada. Men sing ada nang udiang atau nang luh di lawang? Eh, sisan-sisan bangké di kebun, eh. Tumben ada raja, apa bubuan dua. Bikin sik, chihuahua sik. Wah. Ewek, ini. Satu raja. Bikin. Chihuahua. Ini orang chihuahua. Eh, meh. Weh, main belakang. Ya. Iya. Ingat, ingat, ingat. Meh, gigit deh, weh. Eh, Bang, nyeluk dodol aja kebes, bungut, eh. Bayu? Bayu, Bayu, ada cadangan jamu. Aduh, ya. Aku mau telepon Bayu. Aduh, ya. Siapa, Bayu? Bayu, Ben. Di sini bukan waktumu, Bayu. Malam-malam di rumah. Dah ada nih, kira-kira ini. Iya. Ini, ini, ini. Iya. Alis dari bedah di luar sih. Alis tuh. Ah, apa maskara sama jempol? Bulu mata tuh, bulu mata tuh, bulu mata tuh. Santok, maksudnya. Pantesan bejajé celorot tadi. Iya. Anggo poni ini celorot, eh. Ya. Tenang, iya. Boleh lah selemah, nih, poni ini, nih, Bang. Nawang jeneng kamu, si Roton. Jadi, belum bawa, apa? Oh, ngenah-ngenah, bungut di purian, Bu. Eh, sehat? Sehat. Yo. Panyanging di griya anggoné. Apa? Panyanging lakas anggon bungut yang madawan. Oh, ada ci geriko, ada ci. Man. Engkén. Bang, sing. Takoné adané, Bli, takoné. Hah? Takoné adané, nih. Di bongkek. Meh, di kita-kita. Eh, jangan ngomong adané. Iya. Lo. Lo, belok adané. Ayo, belok. Bencong. Iya. Iya, bencong, misi nengok-nengok. Adané belok tuh lengkong gitu. Apa ada bungut sih, eh? Sing gitu, main apa tegul gitu. Yes, what can I do for you? I don't know. What happened to you because come to absent, huh? Yeah, I need a perform. Perform? Yes, exactly. This a perform what? What apa? Mama bebek what? This is your boyfriend. Langsung lagi ngomongnya. Eh, boleh ada dua tiga rangda dah. Wah, rangda. Sing rangda adané. Ogoh-ogoh adané. Ogoh. Ondel, ondel. Oh. Yes, sir. This is your girlfriend? Yeah. Yes. Pidan matunang udah aja sing bisa bahasa yo. Oh. Om, gede, gede. Oh, ini matunangan. Om. Gede, gitu doang. Apa nih? Lengannya. Iya. Ada orang mau. Iya. Udah nih. Oh. Gede, cara gede-gede bungut deh. Eh, sebenarnya nak cocok diajak yo. Cocok. Ayo pada awak di kumisan gitu. Nah, 11-12 lah. Ya, siapa di mana? Ya, bisa api umur tu. Bisa, kalau krek-krek dari. Ah, kene nak lo, main, main. Oke, oke. Tumben kan, kene di puri. Tumben ada lo mau nyelawat teng mai sing itu. Nah, sing kenal pan belinya. Oh, yang paling gede gunung itu. Mriki jadi tandil di Agung. Ah, gunung nih. Au. Kan ambil ada Sang Prabu. Oh, iya. Ada pengobatan paling mana? Artinya ada masalah. Oh. Ada problem. Ya, dan kan wajar kan rakyat harus melapor segala sesuatu yang terjadi di rumahnya kepada raja atau pemimpin. Apakah semua masalahmu harus diaturkan ke pemimpin? Semua masalah bisa selesai. Ya. Ya, itu, ya. Jadi sing ini, sing itu. Kejel Sang Prabu majujuk. Oh. Tangkil yang masudaramu ning Sang Prabu. Ratu Déwa Agung. Wah, kejel nang tangkil. Nah, ibu anak mangkil. Nyongkok. Ah, gitu, Bu. Oh, nyongkok. Ah, iya. Meju ada itu. Apa peta judulnya? Nyongkok, majalan. Ibu. Ah, ibu. Lang tungkad ya, tungkad ya, tungkad. Eh, ya, gitu, ada itu. Aduh, lemah bumi ini nangkil si Sang Prabu nih. Saudara, Ratu Déwa Agung Putra. Déwa Agung Putra. Wong ngelah mana Déwa Agung Lingsir. Ya, aura raga nak muda. Oh, betul. Nah, nah, tangkil. Oh, ane kemu, kemu, yo. Weh, itu yang ini. Bang, sudah lo kemu. Itu kemu. Ya, kemu, yo. Oh, yes. Adi ida kajang, betul. Ada, jangan ida ajang deh, nasi ajang wong gede dah. Ajang tuh depan. Oh, depan, ya. Oh. Kita ajang liwat, Ji. Sugra, Ratu Déwa Agung Lingsir. Nah, benar, benar. Waduh, waduh, waduh. Nah, atur, atur, iki, nah. Wénten tiang mriki, tangkil Cokor Ratu Déwa Agung Putra. Tiang wénten pikobet ring manah. Wénten masalah ring rumah tangga titiang. Iya, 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 Prabu, boleh, Nyai. Oh, OTW ling jaga, kan sing ingat harus beli. Eh? Mana sih, mana cang oren gunung, eh? Ayo, oren cang lepes kita. Pasti kalau lepes. Au. Iya, ada lepes tuh. Iya. Nah, biar masalah pis aman. Aman. Yang sebagai ulian pipis, yang sempat ulian pipis. Ah, berarti pis sing apa? Sing lah. Ini mana sing apa, Mas? Bas, bas, cok. Cari cak 2 hektar atau nih. Udah di hotel tapi. Iya. Cok. Bangun. Ingatan bahasa tapi lu. Tios, tios. Atau berana tan tunas tiang. Apa tunas nyai jadi? Matur, matur. Panyeroan gelah anaké buka nyai. Mula kedugan gelah ngamel jagat, pang sida ngedesin banyak pekiang. Oh, dengan itu. Patut, patut. Wéh, ini tuding-tuding Nyai. Patut, patut. Sandang pangan Nyai sing nunas mai ka puri, pastika pondok Nyai né kuduan. Nah, mirip. Madaging tu sandang pangan, mirip umah ini, wong kau. Umah. Siap dah umah né. Umah yang baru marogan kuan bersih gano. Akal cang sing undang, akal cang sing undang ci jadwal liak ci cangé no. Liak orang. Liak orang. Sandang pangan papan sing katunas. Dah. Apa, apa? Yén saja sida gelah bakal ngetesan muka Nyai, tu kapan gelah bakal sing. Oh. Ada pisau dengan uang, ada sen, ada Prabu. Walau bisa, Nyai matur. Oh, melangi kok matur. Aduh, Bagong lingsir. Né jagi tunas tiang sané mangkin. Adi mangkelo gedong, mana-mana, kupi. Kan Bagong putra, tunas tiang. Wah. Wéh, belatuk. Yén bener ini masih. Eh, wong iso, Nyai. Parah. Tantoliana kita pegat tangkil. Sing betoli-tolian, Nyai, tangkil aja nyai tadi. Yan Nyai memondok ditu di tepi siring di alas pemagas. Yan Nyai memondok ditu di alas. Sing nang pisagan, iya, nih. Sing pisagan Nyai, aku. Aku Nyai mantu. Hah? Hei. Yes, to dia marah pisan, marah cepok. Iya. Mau penas. Iya. Kéwala benih dia. Agung dosa kurang bakti, mesti anak benih dia. Baik, nggih, Ratu. Sing telah bakal memperjuangan nimakan dana. Betul. Ya. Cek bawa tu ni, Ben. Ya. Cek, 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 berayang. Kang sing ngundang kamu wali ke kamu keluarga. Tidak ada Bang Ibu, bukan? Kepada Batu Nias. Cek macam ya. Iya. Langan tu. Iya, beres, beres. Ya. Jadi. Aku mau dibunuh. Kalau bahagia, lalu. Ada kesempatan, ya. Ada kesempatan, ya, Bang. Dan ini kan boleh makan. Saja benjong biasa makan. Yang biasa membuat lalu. Ayo. Ini, dia pembela aja, weh. Weh. Pembela. Hei, dengan kekuatan bulan kita memukulnya. Ya. Oke. Sakit, ya. Banyak. Oh, aku ditusuk. Ya. Apaan sih nusuk, Dut? Apa? Becungkat dia ni. Tadi dia cek sekali ada ni dah. Tenang bangun lagi, Bang. Pergi kamu, Burhan. Hei, ayo, ayo. Udah sini nah. Toya mati angel. Eh, dah kena pindah dah, kan? Nah, nah, nah. Pokoknya saya mati, saya mati. Lu orang di mati. Ya dah, mati bareng-bareng lah. Iya. Mati ngajakan. Ini caranya ini pulas ya, pulas. Pulas. Makanya jangan, jangan. Weh. Nah, Sing kéné, sing kéto, Luh. Ngelah tugas, sing dadi nyingelin, jadi cacang-cacang, ya. Cacang, ya. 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 Cekok boleh. Ya. Mati, mati. Mati. Rembol jangan ancur-ancur. Sing boleh. Jangan lu nafasnya, nah. Nah, balen, balen. Ayo, go. Hilang, hilang. Apa hilang? Nah, sing ngomong ya. Sing ngomong. Hilang. Tadi mati, Bang. Ada tadi, Bang. Nah, orang tadi ngegok, ada misi ngejar, Bang, ya, dia. Hah? Ada misi ngejar. Yes, dia ditarik, kan? Oh, gitu. Siapa barang gitu? Sing kéné, sing kéné. Oh. Gua mati keluar, eh. Oh. Ini sih yang berlaku, tapi lu beri. Lah, ada apa? Aduh. Aduh, ya Allah. Dah. Kuat, kuat. Aduh. Ini kayak mati, eh. Ada apa, mati. Idup tiang malih. Yén idup kan, aduh, adi jak kéto, adi pemerintah jani nah. Ulian pelih abedik. Banyak yang mati alo. Coba pemerintah lah pelih, oh. Jak abu-abu hukum baé. Jangan bantu dah. Balik, balik. Oh, ngadar lah. Aduh, baik, baik, baik. Baik. Pedalang, pedalang, kalau pedalang, bébé nak mati, aku udah. Oh, mati yang bébé ulian, bébé pelih, mana tersinggung, dua gong, dua gong lingsir. Mati yang bébé, aduh. Besi kedua doang bébé, nawang. Oh, bo, ya, ini hidup ketulian itu, ada aja sakti aja satu sore. Asale, oh, tempat pukul lah, ya, kedua kan bahas sudah bébé mati. Oh, gitu. Kita dah lima. Pang sing kenapa kuda? Lo ngantian jak nonton lah, jak beburuan ya, deh. Pokoknya ini, Mak. Pokoknya lo ada yang dia, bukan pun kayaknya. Saya tadi tawar nih. Nah, jangan udah panak, bébé jadi, nah, boleh, boleh, bébé jadi terus kuliah. Nah, sini boleh. Nih. Eh, mati ya, aku udah lupa. Eh, tepuk lebong kah, tepuk nih. Eh, mati ya, tepuk. Ya, Dut. Rawa-rawa ni, Dut. Aduh. ngelah pusaka di nuju dukuh landep lah. Pusaka ayaban do mobil ayaban lah. Héi. Wong pawistri cangkah cumangkah. Ada ya? Iya, Ratu. Kita mangké pinaka saksi mangké. Nggih, nggih. Apa mérang sira nara sining jauh kaya mangké? Jelas, Sang Prabu. Yan saja Nyai sida maurip mawali mapan jani pusaka Dauh Pura bakal ngredak mangké. Nah. Wah, terus ngraos. Gerah nunduhang di sana, di sana. Yan tuhu kita maurip mawali, sida kapica putrining Dauh Purawan. Oh, oké, oké. Yén asapunika, untuk pawacana. Ya, jani seken mati nasi. Jani ada seken mati. Ayo, kuéh hujan. Lecah, lecah. Bangké ini, catur dari sana. Nggih. Bangsa mudah mau besar di bangké. Nah, nah. Aku lihat. Nggih. Ning, ping dua mémé mati anggo, ping dua mémé idup lo. Panitia PKB jelas catat Luh Pucuk ping dua bangka di PKB 2024, eh. Eh, kanti opak mémé kén Sang Suratma. Nyi biang ping dua mati nyi. Nak dia sisa mati nih. Apa? Kalau kéné, bukan mémé kan matiang, apa lo? Ada pawacanan Ida Dwagung Lingsir. Yén nyi matiang, apa nama matiang? Ini ada nontonan. Yén nyi bin mati, bin hidup. Eh, bin lu mati kena tolong aja ubat. Yén ngidang nyi hidup, bin. Apa tagihan-tagihan nyi? Oke, cok. Oh, jani bo mémé ngelah warang Dwagung Lingsir. Ci nganten aja apa dada okané wé. Jenang ci kéné, aji kurang dari ini angkat hidup ci nontoné. Sing kéné sing kéto. Mai, keburian. Nganten. Nganten, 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 nganten. Oh, iya dong. Aduh. Aduh, Dwagung Lingsir. Aduh. Wah, mula dia mau kasur, eh? Kasur. Ping dua mati, ping dua sang batas. Berarti Anda sekali. Ya. Ada rencana ci bangkén cang, eh. Au. Mutilasi ci bangkén cang, eh. Benar. Oh. Tinggal, look at me. Sing ada sing ngidang. Au. Kang Prabu nang ben ngidang hidup tuh kulo sakti tuh. Si nangkil itu bawa sama getap, si getap, eh. Prabu. Prabu, beda marwonten ibu. Awak, Bang. Awak, Bang. Aduh. Aduh, Dwagung Putra. Eh, aduh, Dwagung Lingsir, tiang menuntut janji. Kira-kira. Inggih. Diastun gelah nitya wacana. Inggih. Sing suka gelah. Ada sing suka? Melarang aja. Inggih. Penyeruan. Aduh. Sareng beres belakang niki, aduh. Eh. Jaga ucapanmu, Ferguson. Jangan kamu mengingkari janji rajamu. Rajamu telah berjanji, ketika kedua kalinya aku dibunuh dan hidup kembali, beliau akan jadi besan, besan. Besan, besan. Wéh, besan kamu. Besan. Wéh, dapat setara ya jadi besan. Ci jadi pajak, bocah penunjuk ke baes. Nah. Penyeruan anak itu, Nyai. Anak penyeruan, warang. Konian ya, konian. Oh, dedem, dedem, deh, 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 deh. Bukan, ini gua maksud. Duh, kapan gelah bakal ngidih urusanan gelah? Iya, kita nih kena di dua kong kalau nganu semayo kendani ya, nih, lo. Nah, yén suba kéto, pang kuning masih gelah. Tekén calon mantun gelah. Oh, putra titiang. Eh, putra. Woi, woi, dusun gelah. Nggih, malu. Ya, anak ini kita nak. Eh, kan tiang latihan kan jadi dwagung istri. Eh, putra titiang. Panak di, oh, jadi panak titiang. Eh, panak titiang. Eh, eh, tinggal kalau ada panak, ada orang, ada orang. Wah! Aduh! Aduh! Niki putra titiang. Aduh. Don melu wong kinuan Bang Putri, Don. Bagah. Ngong ki, Don. Saja, nih. Nyén awang, Don. Hei, hei. Ini Bang Al. Yé, niki putra titiang. Putra. Putra. Ayo, Don. Bodoh, Bang Putra. Wéh, nanti salah tapi aja. Ya, kan, Wah, kéngkén to, Dwagung, kéngkén to. Iya, apa wayang apa aku? Wayang ya. Oh, wayang ada nih. Eh, ada wayang, kayaknya Dwagung Putra. Wéh, wéh. Sombong kan, Nyai? Pedang jadi punya main. Satu mereka nih, ongkrek. Ya. Benar ada anakku lah makanan merangkeng. Wéh, tiang sing nak Tuan Putri, tiang mesti rela tuh, bodoh kan Tuan Putri tuh. Yang rela, yang bukan mémé yang pedih jatuh kan. Eh, tapi cang rela. Angge lang, Don. Beli sing marah. Barang dulu. Nah, cak. Eh, Ratu, istri. Tarik, tarik. Aduh. Aduh. Wéh, wéh, Ratu, wéh, apa? Wéh, wéh. Wah, dusun kelah mantu, wéh, sampean kita oleh mantu nih. Cekek deh, cara situ. Daweg pasang. Dah, aduh, ini lihat udah bungut nih. Anak dunia nika. Ya, karimun apa? Inggih, tenang. Sira anak dunia nika. Udah, saya ikut. Bang tiba runtuh, awas aji lawan ya, perjuangan aji. Bakal ucang. Anak di muka ya. Padéwékan cening. Pinaka mantun menyeruan ajiné. Nanging tan sida aji nitya wacana. Miresné mula pantuman cening, jatuh karuan cening lawan. Ibu-ibu. Wéh, ngomong ini. Halo, ayo, kita mana calon? Apa nih, ibu, bisa maju. Apa nang Ratu Putri cepat, Ratu? Niki sampun wacana niki Dwagung. Yang ikhlas sebenarnya bukan tidak mengenai. Aduh, jangan nih, bantu gue. Jago. Jangan. Eh, ini untuk Abang Nyai. Bang Sito kan jelas. Mau dirasa Bang Sito bertemu lawan dia, Bang Sito jelas. Putri, putri, sira Narasinga, di kayu ngelintikan tenang ya. Ingat me tu. Inggih, tiang nuju mandi sairing, kayun Ida Dwagung lingsir. Nah. Kemarin saya jadi kuning, nah, rasa ajak ibu. Nah, mau di mang. Eh, pacaran. Wéh, dong, bébé, pacaran. Amat, amat. Hah? Betul. Eh, terus, terus, terus. Baik, ini boy, dengan jadi. Hei, saya nggak nyangka, nih. Pada rumas. Ya, ya, Tepi. Ayo, itu ya, kuning emas aja. Salah sih. Lurus, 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 lurus. Bapa jalan ikut, jadi jalan ceninge. Jalan, jalan. Apa itu, Kak? Apa ini, aja? Tunas ijo, tunas ijo. Yang ini. Malah larang-larang aja. Aku menawa kita berada melangkah, barang yen kekayaman. Wipraya kita. Subuh ngelaraken kandang, aku yoga saman. Asung lumrah iku kena. Mawali, mawali kita. Menurut kandang. Oh, mangké ada tamu. Ulun, dipalaya, dumujuk mara wénten ing puriné. Atur, kandang sira, Yai. Inggih, sira Ratu. Sampun, Ratu, sampun. Oh, Ratu. Durusang, durusang margi. Leres, Yai. Raris margi, margi. Anu déwa, pada rumah. Ayo kita sumana lawan sira kakul jengah. Eh, kita wong lagi. Kadiang punapa kita? Sahasa wani ngrermih sira putri Nugraha. Yai, Yai Putri Ning. Ayo kita sumanos lawan sira Jenggala. Yaya Dewi, katan lawan sira suami. Ning, ayo kita sumanos. Wah, lah kita. Amenang. Maka biparaya akan kelawan sira Hyang Betari. Yé, sira Hyang Betari. Enak pada limit, enak nekang. Apa menawa kita mawali perang kelawan Bengkulu? Yai Putri Indah. Apa menawa kita jangan jauh? Sira tuan keputran Indragana. Singgih. Ampura. Sira anak nika. Ayo, kita semua. Iki. Arman sira Walon Sari, aku bukan jengalodan manusia. Apa istilahnya yang butuh? Sasuan darah kawan kita mana? Hah? Anu ngalakan kandang. Rasa, apa rasa mati? Ayo, ibu keluar dari tengah. Yai Putri Indah Agung, ambillah tunas lawan sira. Aduh, iring sira nyanika, Kakang. Santuniman, Indah, kata sira. Baik, hadirin para penonton yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama persembahan pagelaran kesenian Génggong Yayasan Seni Tripusaka Sakti, Banjar Pekandelan, Désa Batuan, Kecamatan Sukawati, Kabupaten Gianyar.